wissen wir. Яңы наманда ода. Қазір келдік. Асанға сұрап келмесе? Жоқ, асан. Пошта алсамыз. Ана жақта бар ғой, мен. Так, мынаны жұмыстық. Төсек 1 метр жарқа. Прям сол жерден бастайық, Лия дегенде. Пазуға бір адам жеді. Жоқ, шығасың. Жоқ, қатты қама давай. Я. О, май гад. Терезелер покашайық, шы. Ой, енді. Вот, ана терезені ашыңдаршы. Дверь откройте там кто-нибудь. Я... Семь минут оставки тесно. Лия... Минут оставки тесно. На кого? Кого берем? Сломать. Кого? Обратно к Лия. Лия, мне наманда, да? Сразу видик? А сама два слова, кирмис. Трех осталось, извините. Пофиг на нас. Она же товар ладно, кирмис. Так, нам же так? То есть, к примеру, я понял. Прям с учетом поставить Лия, дегенде. А звук передам. Жух, шаш. Да, хат, хама, давай. О, май гад. Терезелер покашайық, шы. Ой, енді. Нашы тұрсын. Вот, ана терезен дашындаршы. Дверь откройте там кто-нибудь. Я... Сен мені тастап кетесің ба? Лия... Мені тастап кетесің ба? На кого? Кого берем? Сломать. Кого? Обратно к Лия. Лия, мне наманда, да? Сразу видик? А сама два слова, кирмис. Трех осталось, извините. Пофиг на нас. Она же товар ладно, кирмис. Так, нам же так? То есть, к примеру, жарко. Прям с учетом поставить Лия, дегенде. А звука передам. Жоқ, шығасың. Жоқ, қатты қама, давай. Я. Терезелер покашайық, шы. Ой, енді. Нашы тұрсын. Вот, ана терезен дашындаршы. Дверь откройте там кто-нибудь. Я... Сен мені тастап кетесің ба? Лия... Мені тастап кетесің ба? На кого? Кого берем? Сломать. Кого? Обратно к Лия. Лия, мне наманда, да? Сразу видик? А сама два слова, кирмис. Трех осталось, извините. Пофиг на нас. Она же товар ладно, кирмис. Так, нам же так? То есть, к примеру, я понял. Прям с учетом поставить Лия, дегенде. А звука передам. Жоқ, шығасың. Жоқ, қатты қама, давай. Я. Терезелер покашайық, шы. Ой, енді. Нашы тұрсын. Бұл маймаз, анашы ба? Вот, ана терезен дашындаршы. Дверь откройте там кто-нибудь. Я... Сен мені тастап кетесің ба? Лия... Мені тастап кетесің ба? На кого? Кого берем? Сломать. Кого? Обратно к Лия. Лия, мне наманда, да? Сразу видик? А сама два слова, кирмис. Трех осталось, извините. Пофиг на нас.
Ана жақта бар ғой екен. Так, мынаны жұмсақ, төсек 1 метр жарып қойды. Я прям сол жерден бастайық, Лия дегенде. Қазу көп бір адам. Сенде жоқ шығар. Сенде қатты деп ама давай. О май гад. Терезелер пока шықшы. Болмай ма, ана шығар? Вот, вот. Ана терезені ашыңдаршы. Дверь откройте там кто-нибудь. Мені тастап кетесің ба? Лия, мені тастап кетесің ба? Ага, стоп, отлично. Дай карту. Не болтает, Дим. На кого? Кого берем? На кого? Целома, целома. Кого? Обратно к кому? Лия. Лия, мен Аманда, да? Қазір видик? Асаған да сұрақ келмесе. Жоқ, асаған. Общий наласамыз. Ана жақта бар ғой екен. Так, мынаны жұмсақ, төсек 1 метр жарып қойды. Я прям сол жерден бастайық, Лия дегенде. Қазу көп бір адам. Сенде жоқ шығар. Сенде қатты деп ама давай. О май гад. Терезелер пока шықшы. Болмай ма, ана шығар? Вот, вот. Ана терезені ашыңдаршы. Дверь откройте там кто-нибудь. Сен мені тастап кетесің ба? Лия, мені тастап кетесің ба? Ага, стоп, отлично. Дай карту. Не болтает, Дим. На кого? Кого берем? На кого? Целома, целома. Кого? Обратно к кому? Лия. Лия, мен Аманда, да? Қазір видик? Асаған да сұрақ келмесе. Жоқ, асаған. Общий наласамыз. Ана жақта бар ғой екен. Так, мынаны жұмсақ, төсек 1 метр жарып қойды. Я прям сол жерден бастайық, Лия дегенде. Қазу көп бір адам. Сенде жоқ шығар. Сенде қатты деп ама давай. О май гад. Терезелер пока шықшы. Болмай ма, ана шығар? Вот, вот. Ана терезені ашыңдаршы. Дверь откройте там кто-нибудь. Сен мені тастап кетесің ба? Лия, мені тастап кетесің ба? Ага, стоп, отлично. Дай карту. Не болтает, Дим. На кого? Кого берем? На кого? Целома, целома. Кого? Обратно к кому? Лия. Лия, мен Аманда, да? Қазір видик? Асаған да сұрақ келмесе. Жоқ, асаған. Общий наласамыз. Ана жақта бар ғой екен. Так, мынаны жұмсақ, төсек 1 метр жарып қойды. Я прям сол жерден бастайық, Лия дегенде. Қазу көп бір адам. Сенде жоқ шығар. Сенде қатты деп ама давай. О май гад. Терезелер пока шықшы. Болмай ма, ана шығар? Вот, вот. Ана терезені ашыңдаршы. Дверь откройте.